Ng'anga wamkulu ndiye Yesu, mwana wa Mulungu, owasangalatsa, asangalatsa achisoni, ali wachifundo. Abale, dzina la Yesu ndilokoma, dzina la Yesu lipambana bwanji, dzina lakelo akukonda Yesu, inde Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, Yohani mtumwi, believer. Lero pa 23 February 2023, subtopic matenda. Mwana Mulungu, kudziko kuno kuli matenda, kudziko kuno anthu adwala, kudziko kuno anthu amva pweteka, kudziko kuno sikuli bwino. Believer, tikukhala mdziko limene ladzadza ndi matenda, tikukhala mdziko limene anthu ambiri akubula. Mwana Mulungu, nthawi zina timanena kuti angomwalira, sanadwale. Bodza. Munthu amadwala koma amayenda nazo. Kutayiko anthu ena mmatha pasana omoni nkumanena kuti ndili bwino, koma ali mmatenda. Amadwala koma amayenda nazo, sankanena. And matenda ena ndi achinsinsi, sangathe kuanena pagulu kuti adwala. Akhoza kuoneka kuimba koma ali mmatenda. Believer, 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 kumwamba tisenzesa katundu kwambiri lero. Tidalitsika, tinenepa, chifukwa tikupembedza Mulungu woona. Tiyeni tiwerenge limodzi buku lija lozuna, Yohane chapter number 5, ndipo tikuwerenga verse number 10. Baibulo ikunena kuti, chifukwa chache Ayuda adanena kwa wochiritsidwayo, ndi Sabata, ndipo sikololedwa kwa iwe kuyalula mphasa yako. Koma iye anayankha iwo, iye amene anandichiritsa yemweyo anati kwa ine, yalula mphasa yako nuyende. Anafunsa, munthuyo ndani wanena ndi iwe, yalula mphasa yako nuyende? Verse 13, koma wochiritsidwayo sanadziwa ngati ndani, pakuti Yesu anachoka kachetechete, popeza panali anthu ambiri aunyinji m'malo muja. Zitapita izi, Yesu anampeza mkachisi nati kwa iye, taona wachiritsidwa, usachimwenso, kuti chingakugwere choyipa choposa. Munthuyo anachoka nauza Ayuda kuti ndi Yesu amene anamuchiritsa. Haleluya! Apa believer pali minofu, apa tikhwasula apa ndipo tinenepa. Mwana Mulungu, nkhani itayiyamba dzulo. Dzulo timanena kuti akapezeka Khristu pamalo, zinthu zimasintha. Akapezeka Yesu pamoyo, Yesu akapezeka mu ofesi yanu, Yesu akapezeka ku kampani kumene mumagwirako ntchito, Yesu akapezeka ku church imene mumasonkhana, Yesu akapezeka ku group imene muli, believer, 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 zinthu zimasintha. Sizimakhala chimodzimodzi. And dzina dzikulimba dzifunso nkumati, kodi Yesu ayenderako kumeneko? Kodi Yesu aupezeka side imeneyo? Kodi Yesu amabwerako kudzakuyenderani, nkudzakuchezerani? Kodi Yesu amapezeka mbali imeneyo? Akasoweka ndi maliro. Akasoweka Yesu, believer, anthu amapondana. Akasoweka Yesu, sidzimayenda. Akasoweka Yesu, pamalopo anthu amalumana. Akasoweka Yesu, ndi chisokonezo. Dzulo ife tinaona Ambuye Yesu akufika mu Jerusalemu. Malemba anena kuti Jerusalemumo mudali thamanda limene pa Chihebiri amaitcha kuti Betesida, and thamanda limeneli idali ndi makumbi okwanira asanu, and makumbi onsewo anadzadza ndi odwala. Believer, lero tikunena kuti matenda pakhumbi, makumbi, maseta onsewo wadzadza ndi matenda, kudzadza pamalo ponsepo ndi mapatient. Baibulo ikunena kuti padadzadza pamalo ndi odwala. Dzulo nimanena pano, nimanena kuti idali ward yodzadza, khumbi kudzadza mwina amuna kokha, khumbi yonso kudzadza mwina ana, khumbi yonso adali makumbi okwanira asanu. Ndiye mbali ya anthu abula, mbali jaso anthu abula, anthu akumana nazo mbali zonse. Wina sakugona, believer. Matenda ena guardian sagona chifukwa chakubula. Wina sachosa kwambiri voice kumapansi. Wina sabulanso, koma mwakumveka kupumako umachita dziwa guardian lokuti apa zitithera bwanji apa zitithera bwanji apa? Kodi tibwereranso nonse mudzi bwinobwino apa? Believer, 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 pamene wina sakubula, ngokhalazi anthu manja wangopitisa nkhwapamu, aupumabe, ati aupumabe. Ena agwire pa mtima apa, amangomva kuti alitali ti ti, kuti moyo sunachoke, ulipobe. Matenda, matenda, believer, kudziko kuno kuli matenda, kudziko kuno kuli odwala, kudziko kuno kuli mapatient. Akuti makumbi asanu anadzadza ndi odwala, makumbi asanu munagona wodwala, makumbi asanu munadzadza matenda, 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 panalibepo chabwino. Gulu lonseli ilili, ilili yonseli iyi singagwire chitukuko iyi chifukwa njodwala. Believer, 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 wodwala tusagwira ntchito bwino, wodwala sapita kumunda, wodwala sapita ku business, wodwala kuti kuyamba ngokhala agone basi. Mwina akhoza kumangodanda ona kuti chotsamira chachepa, mundikire china chifukwa khosi upwereka, pillow achepa. Mwina akhoza danda kuti andigona pa mphasa, ndifuna pa mattress. Patient, patient, patient. Tukamba dzoti matenda lero la, tukamba dza matenda, believer. Idadzadza Betesida, thamanda idazunguliridwa ndi makumbi asanu, onse amene alili pamenepo odwala okhaokha, odwala, odwala. Ndi mwana Mulungu, matenda ena amadya. Believer, sanditsutse, alipo matenda ena odyesa kwambiri. Matenda, munthu adali ndi nkhuku, koma zonse kuthera daily basi, munthu ochere, munthu ochere, munthu ochere, munthu ochere, ayigwira kwiyo, kwiyo, kwiyo. Bwanji mbuzi zili mkola, mundiphere, muchite choifutsa, kapena kuti muyiwambe pamoto, mukayiwambawamba basi, mudzinguti mukuzindipasa pang'ono pang'ono pang'ono. Matenda. Matenda ena amadyesa kwambiri, kudya nkumadabwa, kodi chakudya chonsechi amaliza patient yekha? Phalaphalaphala makapokonda ja adilisa yekha 4. Iwe pena pache nkumadabwa, kodi kumwa kumene kunkoti tikhalapo ndi moyo pano? Mmene adyeramo, mmene amaliziramo, ndiye kuti dzitendera bwino. Believer, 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 tikukambena dzoti matenda. Matenda ena amadabwisa kwambiri madyedwe, nkumadabwa, kodi kudya kumene kwakutsanzikana nako? Nkumadabwa kwambiri, kodi mwamaliza half chicken? Koma matendawo munthu umene akuoneka kumadabwisa, adya chonchi bwanji? Mbweresera anthu achi kumaliza ndithu chonse chicho, kenako bwanja ndifuna nzimbe. Nkumadabwa kuti madyedwe amene wa bwanjawa. Believer wina kundivomereza kuti yes, adaitanisa mazira, adaitanisa nzimbe, adaitanisa mbatata, adaitanisa nthochi. After kudya zimenezo, madzulo kumwalira, kutsanzikana nazo. Mundimvese, mwana Mulungu, ndi alipo matenda ena, believer, matenda kumuyikira Fanta kutsogola kuti akununkha, kumuyikira sobo, kungotsegula sobo, fungo ya sobo, kumva kuti ichoseni, ichoseni kudali, kuti sindifuna kumva fungo. Kumtima kwache kwaderatu bi fungo la sobo ikunyansa. Kumbweresera beef yophikidwa bwino kwambiri, chonde tadyani. Ati kumtima kwanga kukwada kuli bi, chakudya sindikufuna. Believer, believer, tikukamba matenda. Mzimayi wamkulu kwambiri wa zaka zochuluka, ali pa banja, koma kuchita kudya sadaphalala ngati mwana obadwa umene. Anthu mgwireni, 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 mpaka na wina chalachi mkananuleni pakamwapa, kuita kumkanyanga, tsegulani pamenepa, mano watalimbisa pang'ono pokha pang'ono, kuchita ngati mwina mwacha kulowesa penepa chisipuni chakulowa, mano atagwira nati no, tinthire porridge mkatimo, mpaka na kukang'andula mmenemu, mpaka na porridge kulowa kwaye mene mucha. Believer, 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 kuti mmeso kukanika, yonse yangodzadza mkamwa, mwangovalira, mpaka na anthu magadani, mezani, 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 musalavule, mezani, mezani, chonde mezani, chonde mezani, musalavule, mezani, mezani, mpaka na ena kuita kuntseka mphuno kuti asapume, milomo yonse tatseka kuti kupuma kwacha ikankhire phala yonseyo mkati. Ndimafuna ndinene, siyeyi, siyeyi, chakudya machifuna, koma matenda, matenda mpangisa kumtima kukwada. Siyeyi, simukundziwa uyu amadya kwambiri uyu, koma chifukwa cha matenda uyuyo pano nkhuku akukana. Amadya kwambiri breakfast uyu, mukudziwa inu, makapwati ya maboma yekha, mamaliza yekha awiri mmamawa, akampasa chigumu kuthidzimulanso yekha uyu, koma bwanji sakudya? Matenda. Believer, matenda mampangisa wina usadya. Matenda, matenda mampangisa wina, believer, kukana drink iliyonse. Matenda, matenda mampangisa wina wasankondanso juice. Matenda, munthu amankana Tropical, ayi, sindikumfuna. Matenda mampangisa wina kukana mkaka weniweni, sindikufuna mkaka, kumva kununkha. Matenda, matenda si abwino. Believer, mundimva? Matenda si abwino. Matenda amakupangitsa kuti zovala zimene zidali kukukhala zija osakukhalanso. Tili limodzi? Ukadwala kwambiri, madresi ako onse amene unkavala nkukukwana samakukwana, zimayamba kukulera, nkufuna chilamba choti udzichimanga chisiketi, kumati iyi musandipase, iyi musandipase. Believer, ndikunena ndino acha kunivomeza kuti abusane, ndinadwala, masiketi anga onse pano sakundikwananso, ena adachita kabwezesa. Matenda amathathupi, matenda amachosa thanzi, matenda amapangisa kuti wina kuyenda alephere, matenda amapangisa kuti wina asagone, matenda amapangisa kuti wina asauke. Matenda, wina adali wolemera, koma chifukwa chakudwala chuma chonse chidatha. Matenda, matenda si abwino. Believer, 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 padadzadza pa Betesida, padadzadza kuthamanda ndi anthu ambiri amene adadzadza mmakumbi, koma odwala, odwala. Mwana wa Mulungu, mukudziwa makumbi ambiri adzadza ndi amatenda, makumbi ambiri adzadza mapatient, makumbi ambiri adzadza ngodwala, wodwala adzadza, adzadza chitchalichi chonse, onse matenda okhaokha, mapatient. Patient sathandiza nzake, patient tikugona basi, kugona, kugona. Haleluya, haleluya! Tamverani, chakudya cha moyo wauzimu, kuti moyo wauzimu ukhale wathanzi, upite chitsogolo, pamafunika kuudyesera moyo. Koma ngati wina sakudya kuuzimuko, ndikuti ndi patient, ngodwala matenda. Kuuzimuko kuti kukhale kwa thanzi, kukhale kwa mphamvu, ndi pamene munthu akupemphera pafupi pafupi, kusala kudya pafupi pafupi, kuwerenga Baibulo pafupi pafupi. Koma ngati izizi sizikuchitika, patient. Mmapemphera inu? Mumasala kudya? Ndiliti ena mudasala kudya pa gulupu ankati kuyamba chaka chatsopano tentisale kudya, eh? Masiku awa anthu adasala kudya 40 kuyamba chaka chatsopano. Ekha ekha sasala kudya, olo amadikira kutchalichi. Patient, patient, patient amachita chodyetsedwa. Ekha sangapemphere, adikira pa gulupu. Ati ndi intercession ya pa gulupu amwene, ati kusala kudya pa gulupu amwene, ati dzasala kudyaso pa tchalichi amwene. Patient kuchita kunkang'anula, kuchita kuntsegula pakamwa, kumulowesa phala. Ekha sangathe, achita kuluma mano wagwa. Sala kudya amachita kukana. A a a a a a dzuka pakati pa usiku pemphere. Patient sangadzuke usiku, tulo timankomera kwambiri. Ngodwala uyu, adzadza mu mpingo odwala. Chimpingo chonse chadzadza ndi anthu odwala, samapemphera, samapemphera. Nkhondo zikangobwera, nkhondo kulephera kuzilandisa, iyi kuchoka, ina kubwera, iyi kuchoka, ina kubwera, iyi kuchoka, ina kubwera. Chigulupu chonse cha anthu odwala, Pa Betesida padadzadza matenda, pa Betesida padadzadza mapatient, anthu adadzadza phwi thamanda, koma odwala okhaokha, amatenda okhaokha, wotsegula okhaokha, omva uphwanya thupi okhaokha, asthma okhaokha. Chimpingo chonse chokhala ndi asthma yakuuzimu, kupuma movutikira kwa mpiri, sawerenga mawu, alibe mpweya, alibe kudzoza. Believer, mphepo, mpweya amayimira Mzimu Woyera. Chifukwa chosowa Mzimu Woyera, alibe mphepo, afunika oxygen, awo aonjezeredwe mpweya kuti adzitha kupuma. Why? Mzimu Woyera alibe, palibe. Tchimo iliyonse amagwa nayo. Why? Alibe mpweya, kufunika oxygen yapaderadera. Chifukwa ninji? Patient, mpweya wanthera. Ngati asowa oxygen, tintaya uyu. Patient amayimba kwaya koma wamatenda. Patient amalalikira koma wodwala. Patient adzadzadzadzadzadzadzadza mchalichi, amarenda mchalichi, adzadzadzadzadzadza, asaone sketi ya wina wamatenda mchalichi, amafuna athane nayo. Adzadzadzadzadzadza, amarenda pa gulupu, zonena zazo zoshashalika. Patient ena ndaja nimanena dzulaja, Sonkhesa ndalama mu dzina la Relief, tikathandize anthu amene madzi akhudza. Ndalama zonsezo mthumba. Patient wamkulu, Kuyambisa kagulu, tifuna tidzithandiza ministry yakuti yakuti, tizithandiza mtumiki wakuti wakuti. Ndalama zonsezo zikangobwera, sintha namba phone, kuyamba mapulogalamu yake. Patient, big patient wamkulu amene. Baibulo nena kuti bale uja adakhala pamenepo aja, mdala amene akukambidwa mu passage imene akuti adakhala pa thamanda la Betesida kwa zaka 38. Mafuna mulingalire kukhala mchipatala zaka 38. Mukuganiza kuti mkulu amene amaoneka bwanji? Muganiza amaoneka bwanji? Thupi linatha, matenda amapangisa kuti kodi ndinu ndinakuyiwalani, ndinuyo maina Phiri, ndinu ndinakuyiwalani, pepani abanda, abanda, koma munapezeka nkhope itasintha, thupi litatha, ali mchipatala, kulowa modi abambo zungulira, mapatient onse ali mabedi, kuyang'anapo samona, kuyang'anapo samona, thupi litatha. Mukudziwa kuti mwa mimba yayikulu, koma atagonekedwa mchipatala kwa miyezi, mimba ija idaphwa, nkhope. Munthu amaonda, believer, kuonda ni nkhope yomwe, maso kulowa mkati, mutunso kuonda, kuoneka misempha mmutumo, munthu thupi lonse chakutheratu. Thupi lathu ini madzidwa tikamayenda dibwiri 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 dibwiri. Tamverani, 30 days zokha inu kugona pansi, thupi kuphwera imene anthu kubwera osakudziwaninso ni kuti ndinu ndani. Iye tili modzi mwana Mulungu, Kunyada kuna kulikonse ndi moyo, kusimbwa kuna kulikonse ndi moyo. Thupi idatha, thupi lidatha, matenda, matenda. Haleluya! Ndiye Yesu adampeza mkulu ameneyi, "Ufuna uchira?" Ndi adayankha, "Palibe nondiponya." Kani suponyedwa, koma udzigwera wekha. Kuti kudziko kwadzadza ambiri, wafuna uchita ponyedwa, ufuna uchita kuuponya anthu, eh? Ah, palibe, palibe, palibe ondinyamula. Nthawi zonse dzikupereka busy kwa anzako adzikunyamula. Alipo ena pa mpingo olo pa gulupu, alipo ena kupasa anzawo busy, chilichonse kuti achite kuchita kwanyamula. Ah, palibe wina ondinyamula ye, palibe. Thamanda iyi malamulo ake njoti udzigwesere m'madzi mochire, koma ukangogona patali osagweramo, uchezapo kwambiri ndi ukamba ndi ambiri. Akhala nthawi yayitali pa Betesida, sidziuyenda. Pafunika changu, changu pakuchita zinthu, pafunika changu, changu pontumikira, pafunika changu, changu kukankhira kwakuya kuti uchire. Tili modzika ndi malemba anena akuti atafunsa, atatha kuyankha, dangulira mphasa yako ni uyende. Mkulu uja pompopompo kuti adadzuka ndi kuyalula mphasa ija pomwepo, wautali, believer, wautali. Ine ndimalingalira zaka 38 munthu akugona, koma mawu apakamwa pa Yesu, "Yalula mphasa yako nuyende," pompopompo matenda onse aja kuchoka, pompopompo mphamvu kubwera, yalula mphasa yake, ulendo. Ndimafuna mulingalire ichi: inuyo mudakhalapo ndi wina odwala kuchipatala, kapena inuyo mwagonekedwa mchipatala kwa mawiki 3, 3 weeks, 21 days, nde mwapangidwa round kuti tulukani, mwachira. Kodi patient uja angathe kunyamula mphasa? Ine ndakumanapo ndi anthu ochoka kuchipatala, koma wodwalawo akuchita kumgwira pamkono, sakutha kuyenda yekha bwinobwino kuti akakwere basitu. Galimoto ili apo, koma kuti akakwere yekha, kudzanja lamanja pali wina, kudzanja lamanzere pali wina, achita kumgwira. Koma kuti munthu amene achiritsidwa mchipatala akupita kwawo, koma kuti ayende yekha dziulephereka, kuti ayime dziulephereka. Mzimayi wamkuluru, chifukwa chakuphera, thupi itasintha, kuti ayende yekha afunanso kugwa, koma wochira ndi amachita kumgwira pamkono mpaka nakamulowesa mgalimoto. Akamafikanso ku nyumba, wina mgwirako amgwirako. Ngati kunyumba kwawo ali kutali ndi msewu, akwera njinga za motozi, ayi, pa njinga moto sangakwerepo yekha, akhoza kuntaya. Ashapawo amakhalanso ndi wina pompo kukhala pakati, koma ngochira, akuchoka kuchipatala. Akafika mmudzi muja, amgwira pamkono mpaka na amgonekeso, ankhazike pamphasa. Anthu akabwera, adzampeza bali gone. Bwanja ndinabwera kuchipatala, mbale yachira. Anthu amene ali kuchipatala, magadiyani, amanena kuti apapa achira, koma amene mukamone kumene mumamona ngati akuyamba kumene kudwala. Why? Matenda. Ndiye mkulu yakundidabwisa, munthu zaka 38 akudwala, kudzuka pomwepo, kuyalula mphasa ake pomwepo pamutu wautali. Believer, tikupembedza Yesu odabwisa amene amachirisa, kuthamangisa matenda 1, amene amalamulira kuti mphamvu zako zibwererenso ngati kale. Akakuchirisa ndi Yesu, umachira 1. Number 2, mphamvu zimabwerera, umathanso kunyamula katundu pompo. Akakuchirisa Yesu, tsiku lomwelo umakhozanso kubwerera mu ofesi. Akakuchirisa Yesu, believer, sizimachedwa, mnofu wako umabwerera. Akakuchirisa Yesu, believer, chatsopano chimachitika. Mbale adayisenza mphasa yekha wautali wa kunyumba. Akuti sadadziwenso kuti amchirisa ndani, chifukwa Ayuda adampeza nkumfunsa kuti ndi sabata, nkosavomerezeka kuyalula mphasa. Waye kuyalula mphasa, waphwanya malamulo. Bwanji kupanga zimenezi? Adampidzinga. Afarisi adamuyandikira: "No, no, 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 nakuno kokha pa sabata sitimachiritsa. Pa sabata munthu sayalula mphasa, pa sabata munthu sasenza mphasa." Ndiye m'bale uja kunena kuti, "Pepani, amene andichirisa yandiuza kuti ndiyalule mphasa pa sabata, and ondichirisa yakudziwa ndi sabata, iyeyo andiuza kuti yalula mphasa. Ngati uli mulandu, si wanga mulandu umene, ukhale kwa amene andichirisayo. Ngati kuli kumangidwe, samangidwe ndine, koma wina andiuza kuti ndiyalule mphasa. Akadakhala kuti iyeyo andiuza kuti ungochira, better, koma nakuti yalula mphasa yako uyende, chidali cha nzeru kwa ine kuyalula mphasa nandiyenda. Sindingayalule mphasa kukhala pansi, ayi, kuti ku dziko lange ngati pali mavuto ndi amenewo. Yesu anakuti yalula mphasa uyende upite. Wina amayalula mphasa nkukhalabe pompo, kukomedwa ndi mbakumbi kuchipatala, kukomedwa ndi malo odwaladwala, kukomedwa ndi malo ovuta. Yalula mphasa ndi uyende, ali pompobe, sungapite, sungachokepo, Yenda. Haleluya! Ndakuti sankadziwa kuti anchirisa ndani. Dziko langa kuli anthu amene sakudziwa kuti amene achirisa ndani. Dziko langa kuli anthu amene sakudziwa kuti adapangisa kuti apite kunja ni ndani, samadziwa. Dziko langa kuli anthu amene sakudziwa amene apangisa kuti apangidwe promotion ni ndani, samadziwa. Dziko langa anthu samadziwa kuti apangisa kuti lero apumebe, sakudziwa. Alipo ambiri sakudziwa kuti apezekebe ndi moyo ndi lero ndi Yesu, samadziwayi. Amadzitenga ngati iwo ndi dolo. Fredi yonse ukhani moyo, ndinu dolo inu. Anthu mene Blantyre yafera, inuyo mwini moyobe ku Blantyre kuninu dolo. Mene anthu apitira kuMulanje, kuNsanje, kuThyolo, inu muli moyobe, ndinu dolo. And anthu sakudziwa kuti amene apulumutsa ndi Yesu. Mkulu uyuyu akuti sadadziwe kuti ndi Yesu, sadadziwe, koma atakumana mtchalichi, akuti Yesu adampeza konko. Chimandisangalatsa, atachira adapita ku tchalichi. Alipo ambiri adachira koma sapita ku tchalichi. Ena adali amphawi, adachira koma samapempheranso, matenda. Koma uyuyu atachira kuti adapita ku tchalichi, Yesu adampeza konko. Sachimweso chikunditsimikiza kuti matenda mkuluwa kwa zaka 38 ndi uchimo. Believer, matenda ena amayamba ndi uchimo. Matenda ena amabwera chifukwa cha mphepo. Matenda ena amabwera chifukwa chopasirana, kupumirana. Matenda ena amabwera chifukwa cha nyengo. Ni nyengo yozizira, matenda amakhalanso akuzizira. Ni nyengo yotentha, matenda acheso amakhala otentha. Mundimvaka? Matenda alipo kudera kwanu. Kukatentha kwa mpira anthu amadwala, kukazizira kwa mpiriso amadwala. Nyengo ikanguti yasintha, anthu matupiso amadwala. Koma matenda mkulu adali matenda uchimo. Ambiri ngodwala koma chifukwa cha uchimo. Ambiri ngodwala zidayambira ku machimo. Ambiri nga matenda, mapatients adalowa chifukwa cha uchimo. Haleluya! Ndikukamba ndi angati amene ali mapatient? Amapemphera koma ngodwala. Patient sunga mangawa, patient sakhululuka. Patient sachitira chisoni nzake. Patient ngosayera mtima ayi. Patient, ndikuti patient woyipa kwambiri, patient wansanje, patient safuna zake zabwino. Patient uyu, patient kukula mtima, patient sadzichepesa, patient sagonja uyu patient. And mapatient oterewa ali magulupu, ali matchalichi, odwala, amazunza kwambiri. Ndili ndi funso, inuyo muli bwanji? Kuzimu kwanu kuli bwanji? Simudwala inu? Simumapemphera, simumasala kudya, simumawerenga Baibulo, ulipogona simumapemphera, sinu patient inu? Chifukwa ngati munthu akulephera kudya zimene kuzimu kwamadya, marenda. Patient, patient, patient. Ambiri ngodwala koma ali mu mpingo. Ambiri akutsegula mimba, misana ikupweteka. Mapatient adzadza ntchalichi. Ambuye atikomere mtima. Tiyeni tipemphere. Atate, mwana wanuyu ngodwala uyu, mwana wanuyu adwala, mchiritseni, mchiritseni, mukumane naye, mchiritseni uyu mwapadera. Adzakhalabe chonchi mpaka naliti? Uyu ali ndi oxygen yakuuzimu uyu, mchiritseni. Sakupuma bwino moyo wacho wauzimu, mchiritseni, mchiritseni, ngodwala, mchiritseni mu dzina la Yesu. Amen and amen.